Saludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus, oi puru, cumenti bieis, nci tèngiu giai bellu prontu su muntoneddu de arroba de s'amostai. Po primu cosa si 'ollu fai biri custa bella giachitedda totu beni imbotida, poita ca est fendi frius meda, e però apuntu cumenti narat custu programma depeus essiri rafinadas e a sa moda. E tandus si 'ollu amostai u' pagheddeddu de trastus chi podint andai beni in custa disi de grandu frius e chi però apuntu si permitint comunque di essiri abbastanza ordinadas e a postu e comunque u' pagheddeddu a sa moda. Tandus bieis custa est una bella giachitedda imbotida chi cun su friu chi est fendu diaici candu incumentzat a niai o de chi no mancai siaus in logus innui nia no ci nd'at però est niau totu a giru a giru e comunque arribbaus giai a tenniri insoma frius meda, bentu fridu, is capotus de lana e totu cussas cosas no bastant, tocat a si ponni cosa imbotida e custu est una bella giachixedda chi abarrat non eleganti no, però insoma abarrat beni fata, poita bieis est totu beni sagomada, totu beni sagomada, est imbotida ma eus a nai al punto giusto, no cumenti cussus pimosi chi pareis l'omino insoma de sa pubblicidadi aici chi abarrat chi abarrant tundu tundus unfraus unfraus, custu est beni beni tallada, beni determinada e poi castiai portat custa cosa chi abarrat meda femminili eus a nai, castiai custu collettu chi est funt de moda abbastanza, custus collettus artus artus bieis a tipu sciallu, castiai abarrat u' pagheddeddu a tipu sciallu, chi bieis srebit custu s'arribat giai apitzus de su tzugu giai giai ororu de is origas e chi ddu at bentu e atru custu si permitit de insoma de s'arreparai po beni e de si fai u' bellu callenti castiai poita ca poi dopu ddu serrais bieis u' pagheddeddu e giai si fait a tipu sciarpa e tandu custu est su giubboteddu chi bieis poi essendi aici sagomau custu aderit beni beni a su a su corpus e no intrat aria frida poita parit un'avvertidadi però candu una cosa est tropu larga de cali asuta o pe parti intrat s'aria frida inveci custu sagomau poi bieis abarrat u' pagheddeddu longhiteddu custu arribat giai u' pagheddeddu apitzus de su 'enugu e s'arreparat totu po beni s'arreparat is arrigus E poi cumenti bieis, cumenti meda giacas, eccu, castiai, innoi portat, bieis, custu ogheddu cun d'u butoneddu chi 'osatrus podeis serrai, bieis, castiai cumenti abarrat bellu callentosu. Innoi poi una bella chiusura a lampu cun totu custus butonis. E po nai, Chi seis meda frigorosas, chi biveis in logu innui fait frius ma immoi in custu periodu est fendi frius u' pagheddeddu apetotu, deu u' trastixeddu cumenti custu si ddu consillu. Si consillu prus de si pigai una cosa diaici beni sagomada, u' pagheddeddu longa, prus prus longa est mellus est, poita chi s'arribat sceti a innoi, va bè, is arrigus no funt beni crobetus i est importanti chi totu sa schina abarrit beni in su callenti. E poi donai sempri atentzioni a cumenti est fatu su collettu, poita bieis u' collettu diaici, mancai no si praxat totu aciuciuddau, va bè, ddu teneis in basciu, ma si fait u' bellu callenti a su tzugu, custu giai giai eus a nai s'arribat a is origas. Tandus cun ita si ddu podeus abbinai? Tandus chi est fendi frius, piciocas mias, si srebit calincuna cosa in conca puru, eh! E tandus immoi funt de meda, de moda meda, is cambuscius. Innoi nci 'exit u' cambusciu de lana, poita bieis su su bestimentu est u' pagheddeddu sportivu, e si nd'apu coberau una pariga po si fai biri. Po nai, castiai custu. Est unu cambusceddu de lana grussa, bianca, e bieis poi portat lana totu inciaspiada, ma custu ddu bieis mellus, lana totu inciaspiada chi fait custu bellu gioghixeddu, est bellu grussu e custu abarrat propriu callentosu, castiai cumenti ci 'exit innoi u cambusciu a tipu custu, bieis. Ci stat benissimu, poita bieis, sa giachetedda est de custu beige u pagheddeddu rosau, eus a nai, su cambusciu est biancu ma portat custas fias coloradas u pagheddeddu e torrat benissimu cun cun su colori. E tandus su cambusciu puru funt, est una cosa importanti sempri, cussus funt de is prus comodus, poita ca bieis ddu piegais Feis aici e ci ddu 'etais a busciaca o a borsetta, poi candu si srebit ddu torrais, si ddu torrais a ponni. Ma po nai chi 'olleis fai un'antru abiamentu, poita po esempiu custu mancai resultat craru, ma si nd'apu agatau un'antru chi est colori de cafeu, castiau u' pagheddeddu, custu est prus, est a colore cafeu, Est fatu totu de lana mohair moddi moddi moddi, castiai est fatu u' pagheddeddu totu a tricias, ma custu aici ddu bieis mellus, est fatu totu a tricias i aintru est doppiu, castiai, aintru est doppiu, poita ca portat lana de cussa prus no mohair, insoma prus sicca eus a nai, prus siccada e Portat, bieis, custa custu traballu totu a a costas, a costixeddas, invecias innoi abarrat totu a tricias. Custa est una signora cuffia, poita bieis cumenti est doppia, custa fait doppiu callenti, doppia e poi aici tibida aintru e moddi moddi in foras abarrai tranquillus ca propriu custa su frius no passat. Castiai innoi cumenti ci 'exit, bieis, abarrat prus scura de sa giacca, ma sa giacca est beige, quindi una cosa marroni innoi ci 'exit benissimu, e dda podeus abbinai cun d'una borsa de su propriu colori, castiai u' pagheddeddu, si ddu fatzu biri, eccu, castiai Cumenti ci sta beni. Bastat pagu, eh, u cambusceddu colore caffè e una borsa uguali e eus fatu giai u bellu abbinamentu. Ma si fatzu biri mellus sa borsa ca est de u modellu de cussus chi megant de si portai meda in cust'epoca, biei cumenti est fata, est totu est totu paris, custa est de camosciu Castiai. Est bella robusta, bieis, abarrat propriu a sa longhesa giusta, perfetta, poita bosatrus dda depeis sceti trantziri e si ddu pedeis e forrogais aintru tranquillamenti. Custa est una borsa meda bella i est aintru, castiai, portat automaticu, bieis, dda podeis serrai tranquillamenti e poi portat, bieis, Cust'acànciu fatu sempri de peddi chi feis intrai innoi, eccu, bieis, custu est de camosciu e custu est de peddi liscia, eus a nai, castiai cumenti abarrat beni. Tandu custas borsas funt meda meda, insoma, comodas poita ci capit un'axi de arroba e poi funt fintzas comodas de portai, poita ca Torru a nai, sa longhesa est cussa giusta e fintzas sigura dda portais sempri asuta 'e su ecu. E castiai cumenti cun custu cambusceddu chi est propriu propriu de su propriu colori chi s'apu agatau, cumenti eus fatu giai u bellu u bellu abbinamentu. Ma ita si podeus ponniri asuta? Custu est po agate pitzus. Asuta chi 'olleis abarrai sempri Cun custus coloris u pagheddeddu crarus, aici u pagheddeddu delicaus, po nai, s'apu agatau custu mallioneddu chi bieis, est de una specie de rosa antico, no si cumprendit beni, una specie de rosa antico beige chi comunque. Cun su giubbottu castiai ci stat benissimu e chi est fatu cun d'una maglia u' paghededdu particolari, castiai cumenti de coinu totu est traballau, innoi asuta est u' paghededdu a tipu anni sessanta, innoi in palas bieis portat una chiusura a lampu chi però est frassa, poita ca no no oberit, bieis, est sceti po bellesa. Est a maiga no est propriu crutza, est a tipu tre quarti custa custa maiga e asuta 'osatrus bieis cumenti modellu abarrat u' paghiteddu larghiteddu, asuta si podit ponniri una bella maglia, una bella magliettedda a collo alto cumenti 'oleis 'osatrus e abarrais beni imbussadas, castiai cumenti abarrat Moddi moddi moddi, cumenti cumenti tipu de de lana, u' paghiteddu grussiteddu, quindi custu est u' maglioni callentosu e ci stat benissimu cun custa giachixedda beige e fintzas cun su cambusciu colore caffeu, castiai, istat benissimu e podeis sighiri a abarrai sempri in custa custas tonalidadis de colori. Asuta it'atru si podeus ponni, po nai, andat benissimu fintzas una pariga de blue jeans a tipu custus, castiau pagheddu, u' blue jean a tipu custu iat andai benissimu, bieis su blue jean, su su maglioneddu e seis a postu. Chi su blue jean no si praxit poita ca si fait mancai tropu frius, deu tengiu amigas medas, meda genti in s'ierru propriu fridu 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 no si ponit blue jeans poita ddis nant ca ddis fait frius e si ponint prus cratzonis de velludu, de fustagnu o dichinò cussus cratzonis a tipu fusò chi si portant meda, cussus leggings insoma chi s'apu amostau meda bortas. Dichinò, castiai, si podeit ponni unu cratzoneddu a tipu custu, 'osatrus no ddu intendeis ma est a tipu fustagnettu propriu, chi abarrat certu prus callentosu, custu po nai, po si fai s'esempiu, funt nieddus, a tipu blue jean etotu, abarrant u' paghededdu elasticizaus e funt comodus meda, eus a nai ca ormai totu is cratzonis chi bieus, sa sa maggior parti de is cratzonis chi megaus de biri de femina funt giai totu totus elasticizaus, poita ca comunque berus ca funt prus comodus, nc'est pagu ita fai. Aici chi asuta si 'oleis ponniri una mìgia prus grussa, chi seis friorosa meda meda ddu podeis ponni e su cratzoni elasticizau comunque abarrat prus comodu, parit fintzas prus pagu fridu. Custu, po nai, est u' cratzoneddu chi innoi ci 'exit mancai porta porteus is cosas innoi prus a colori de cafè o prus marron, beige e cussus coloris, su nieddu innoi si podit portai benissimu, trancuillamenti, certu sa cosa mellus iat essi mancai u' cratzoneddu marrone etotu, ma no no est no est gravi meda, poita ca comunque 'ollu nai totu custu 'estiri u' paghededdu sportivu, eus a nai, no est propriu eleganti. E tandus, un'atra cosa chi si 'ollu fai biri e chi megat de si portai medissimu e chi deu consillu a totus de tenni in su guardarroba est una cosa diaici. Castia u' pagheddeddu eis a nai, ma custu ita est? Eccu. Tandus, chi deu abetai pagu pagu mi ddu pongiu in pitzus si ddu fatzu biri, it'est, castiai, eccolo qua, bieis, ecco, custu po nai chi est una specie de, ita si potzu nai, sciallu, poncho, eh, est u' paghededdu su principiu de su de su poncho, eus a nai, megant de si portai medissimu, bieis castiai cumenti abarrat in palas puru, funt de grandu de grandu moda, ma funt de grandu utilidadi, poita bieis, tandus deu innoi portu nai in manu liberas is bratzus potzu fai totu su chi 'ollu, però Portu una cosa in pitzus, custu poi castiai ita bellu, est totu de lana mohair moddi moddi moddi, bella callentosa. Tandus, Custu custus sciallus naroa si nd'agatant medas fintzas giai a collo alto, custu po nai collo alto non ndi portat e permitit apuntu chi bieis chi portais su trastu cumenti su chi portu eo cun custu colletoni mannu mannu, cun una cosa diaici ndi ddu 'ogais a foras i eis fatu s'abbinamentu. Tandus, custus de si nd'agatant, immoi s'apu sceberau custu birdi poita ca atonat fintzas e cun is atrus coloris chi megu de de s'ammostai, ma si nd'agatat de cali si siat colori, nd'apu biu de ogna de ogna arratza, nd'apu biu blu, turchesus, arrubius, nieddus, giallus, birdis, de ogna de ogna tipu de colori, biancus, ecco. Tandus custu est unu modu meda meda intelligenti e fintzas rafinau e a sa moda, eus a nai, po abarrai beni imbussaus e po essiri comunque de moda, apuntu, poita ca si portant medissimu. Custu, in prus de totu, est unu trastu chi osatrus, chi teneis propriu frius meda meda meda, si podeis ponni no sceti apitzus de su 'estiri cumenti apu fatu eo candu seis in domu, o mancai candu at a benni su 'eranu, si podit ponni trancuillamenti sceti unu mallioneddu e custu in pitzus, ma est unu trastu chi si permitit de de si ddu ponni fintzas in pitzus, castiai, de is giachetas e de is cosas, po nai, deu innoi dd'ia podi ponni fintzas innoi in pitzus, castiau unu pagheddeddu. I eus a nai ca est u' trastu chi srebit de rinfortzu, chi si podit nai una cosa diaici, srebit de rinfortzu, poita srebit de rinfortzu e in pitzus de is mallionis e fintzas in pitzus de giachetas e capotus, e custu osatrus po nai innoi nci tengiu un'atra giachixedda chi invecis abarrat prus finatzedda, castiai, custa est propriu una giachixedda dellicadedda dellicadedda, no? Fini, no est foderada, bieis, però est moddi de là e fait callenti. Tandus, osatrus si dd'olleis ponni, mancai si dd'olleis chistiri in pitzus, poneis una cosa finatzedda asuta, Però candu nci seis ddu at tropu frius, si podeis ponni trancuillamenti fintzas custu a pitzus, castiau pagheddeddu, ndi ddu tiraus de innoi, ecco qua, castiai, ecco, bieis cumenti Poi 'exit in dogna logu. Chi poi sceberais su colori, custu est de de u' bellu birdi, no? U' verde acqua, eus a nai, u' birdi u' pagheddeddu craru. Chi circais u' colori u' pagheddeddu aici delicau, neutru, chi si potzat atonai cun medas cosas, custa si dda iais a podi giogai cun meda cun meda giacas, capotus, giachetinas. I est una de cussas cosas, unu de cussus trastus, torru a nai, chi deu consillu a totus de tenni in su guardarroba, mancai si ndi pigais si ndi feis unu aici cun d'u colori u' pagheddeddu neutru chi podeis atonai e un'antru cun d'u colori u' pagheddeddu prus spiricoccanti o dichinò cun d'u colori chi si praxit meda e ddu podeis atonai cun su guardarroba cosa 'e osatrus E portendiddus a càmbiu eis a biri ca s'at a torrai meda ma meda còmodu po custa diis de frius, ma fintzas prus ainnantis candu arribat su 'eranu. Tandus deu, chi scieis u' pagheddeddu traballai a maglia si ddu consillu, custu po nai po esèmpiu est stètiu fatu a manu, no est dificili, dd'agatais mancai in meda giornalis e castiai, bastat custu est u' puntu facili facili e depeis abarrai sceti atentus innoi candu ddu serrais e candu feis innoi sa sa sgaiadura po su colletu, ma no est dificili de si ddu fai e tandus chi traballais u' pagheddeddu a maglia, torru a nai, custu est sempri su consillu chi si 'ongiu, chi traballais u' pagheddeddu a maglia o teneis calincuna amiga, calincuna tzia o calincuna mamma, feisi ddu fai, e cancunu eis a biri si sceberais osatrus sa lana. E ci passais custus merì longus chin nosatrus o cancunu chi s'agiudat e a s'acabu eis a tenni u bellu trastixeddu po essiri rafinadas e a sa moda. E tandus cun custu deu puru oi si salludu, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!